Welcome back to the channel. Cameras tiwasandepo update pano yokhuzana ndi ku Iran pamene ndithu tinakhala ngochete pang'ono chifukwa choti update kunalibe. Mina update kunalibe. Koma panopa update yapezeka. By the way, pamene tinasiyana paja ndi pamene so ndithu like nothing happened as well. After pamene paja pabili chitikaso. It's just a basi ma Americans ngokhawo nje phi basi. Right? Kudikira kuti apange like I don't know. Nde panopa sobana update ina yapezeka sobano. Kuyambira pamene paja tinasiyana pakuona kuti America ikufuna Iran kuti ichotseretu uranium. Yes, uranium enrichment. Uranium ndi minerals amene kati mpawuda tonda minerals amene anthu zimachoka pa nthaka pomwepa. Kwa Malawi zilipo kuna maiko aku Africa ambiri zilipo kuliko zilipo, okay, maiko ambiri. So minerals amenewa akafika pa 60% ombera kwa makha kuti utaupangira bomba la nuclear. So komabe sikuti ndi nuclear yokha amene ungapangira utaupangira so zinthu ngati gwisa ntchito magetsi, you understand what I mean. Magetsi za agriculture zambiri mbiri za medical ndoti ndi othandiza kwambiri munjira zina. So ngani nakuti yayi basi nzida zokha. Nde Iran ikona kuti okay fine, ife zopangira mabomba zo fine, tithetha kusiya osapanga mabomba. Silinga panga wambiri like kukafika pa stage imene tithopange bambayo kumano azikhala low kuti zipangira zinazi. You understand what I mean? So ma Americans akuti no. Inuyo kuma muchiseretu asapezeko pamuno pomwe asapezeke. Kumene kuti zimene zili zoti completely zosatheka. Chifukwa uranium ndofunikira kwambiri. I mean ndofunikira ndi minerals. Ndofunikira. Suri anthu angangochosala kuti basi chosaso yes. Yeah. Kumana kuti ife level ya enrichment imene yayipangira bomba ife aza popo. Ife siringa tuvomeza kuti siringa khala nayo. Kuma ma Americans ndi ma Israel afuna okay ma Americans titero afuna ike condition yoti zinthu zilephereke. Koma amene akuposha kwambiri ndi ma Israel, right? For Iran now. I mean USA, so you know. So Iran nakuti pamene kwandetike po red line. I mean sitinga bibizine isithe. I mean mutatani. Olo mpaka atidikula. Uranium ifitika naebe. 1 2 akuti ni ma ballistic missiles anu zibomba zanu zili mabanga zomanyemuka kuno kuenda mpaka mtunda wa 3000 kilometers mtunda bomba kutoka kwa Malawi kafika ku John bomba jo I mean mabomba zenzo like take an limit musakhanze bomba zambiri ya limit. Iran ya kuti panepo so pali red line if Americans a nuclear nde mabomba zakana nawo tumasete kambirana. Number 2, Iran ntlo gutaki Mahouthi, Hezbollah, ku Iraki, nde akuti iniyo samene musese kulanso kwathandiza museka kwabanga fund. Iran kuti pamene poso ndi red line. Mwene ndithu simungati usezo chira mbali mene. Iniyo nkhandi apa ndi ya nuclear. So let's talk about nuclear osadizina anzo yayi. Anyway, America inali cooperative yokutsatira mabwino bwino okay Iran America hati ndikambene kuteka Iran yota singambene kuteka. All right, tabwino tene kujene kuchamba Iran no okay tupite ko Oman koma America okay tabwino tamva teka Oman ko Oman. Something changing chika ko Oman ndicho. Panali indirect talks, panali kukambirana ko user like foreign minister waku Oman sana linga table to table kuti yakulu tikambiane bana kuti musiye izi haife sirisia nope komano amagwisa ntchito munthu akule ali mbakata amuzaso mukamuze abira so kwachina Steve Witkoff amene atumidwa ndachina Trump kuti mwakuti choncho komano pali mphekesera zinthu zimene zikumveka ono kuti izi zichitika chifukwa chani. Ena kwanena kuti definitely panali zonena kuti ukuku kunali ku America kunali army general anabwera ndi inaso nkhondo general amene anabwera mbali ya America kuti akhaenawo pa ma meeting zipa. So
Iran inena kuti you guys are joking. Mubangazi masanja kwambiri. Msilikali samakambira nawo ku diplomatic talks. Kuna kumakhala kwa majeketi tikambirana. Asilikali swali mbali yawo. Asilikali maame manyanzira nde asilikali samatokambirana. Amuna samadziwa zimenzo. Asilikali samatokambirana. Samadziwa sokambirana. Asilikali yawo amango okay mukudziwa kaleso mina ambangedula trend anthu acha. Ndikhani ngukhuzana following the orders. Order ngobwera from above. Yambe piu piu amayamba basi. Ayibese ukuthi bwana komana ukuthi ndifaka mangoti yoso basi. Ndana anzazobuzi matalks awasangaende bwino ngati padyani. Otherwise tingobangaza okundo. That's all. Masilinga khale basi general faye years zimvaka. Years jan. Ye diplomacy sama idziwa. Azingoti hey. Tana kuti makuthi nkhondo. You understand? So that's it. Izozo munkhani maripoti na kona jonjo. That's why I end jonjo. So anokuma na lithu kawili kose. Pa 6 February. Pamene tu Trump amati ayi kutamba bwino kwambiri. Irani inazaka pasota tamba kwa bwino so kumano takambira so tukumaneso. Koma member wa parliament wa Iran nzanga kuti Trump ndo akunama akamati tinakambira bwino. Mimi ngono kuti sukuti anafika pa agreement ene. By the way, date ina sanapange set kuti akumaneso kuti akumanaso liti. Chifukwa matokisiwa sanathe alinkatekata. Koma uku pamene zikuenda kusali kuko tiyang'ane kunyanja kuja kumene achina Trump abweseza masitima zawo ankhondo chanchani kumene kuli kukuchitika chiyani makamaka. Kumene kuku ndikuona kuti akuonjezera kuti anu ake akuonjezera. Kumanso kwena kuso iyayi matalks akuchitikaso ngati Trump yake icha. Iyayi drill kapanda kuenda bwino atizokuenda bwino koma drill kapanda kuenda bwino. Ndithu Trump ati amenewa Iraniyo isamayifatira nkhondo. Chabwino. So Iran in response ikuti chani. So for Iran chimene chichike chino kuti kumbali ya diplomacy kuti zokambirana zabwino ku imapezeka. Ukuso mukafuna so sankhondo zinokoso iso imapezeka. So ku nkhondo ku pamene chiopsezo ako chikubwera kwambiri mnyanja muja. Iran imene ikuti ikumati chani. Iran in response kuyankha kwake iyoyo yangopanga ka video ka AI. Ka video ka AI. Ka video kamene kaka aonesa iwo ara dina mabada ne piu. Ndiko formula zomba piu. Ndiko polisa system za Americans zicha. Ndiko awaza kuti guys musamale ifeyo takwelengana. By the way, announce so map au Israel. Map kwa tenga map aja kwa jambla bino ndikupanga target kuti apa. Remember kuti Israel yanakale kuti ifeyo nkhondo mene itijoina nawo. So china chimene chikudabwisa ndichi. Okay. Why Iran akuuza kuti musakhale ndi nuclear olo uranium zopangira nuclear zo pambuyo ponena kuti Israel ili ndi nuclear komano za nuclear komano za secret suggests komanso anazipeza bwanji poti nthawi imene even dziko la Israel limabadwa right limabadwa anazoti atseka kale kuti basi amene ali ndi manyukira akhala omweyo mayiko amene ali ndi manyukira akhala omweyo ena wasakhale nawonso anatseka kale right nanga Israel inapeza bwanji panopa akuenda 90 mabomba anyukira ati 90 anapeza bwanji komanso amakaniza kuti bungwe la International Atomic Agency loyang'anira za mabomba ichi kuti likafike kumene kuti zikayang'anako amakaniza Israel ndefonso ndikumati why ku Israel kuli manyukira pamene ande manyukira amene amaphiza na own alias not only amaphiza na alias even America sometimes awukana kupanga zinthu zino zake amathawa awaphiza so manyukira awomweyo and like
okay, pali zinthu zambiri zimene Israel imapanga ku America mpaka anthu amba kuitulukira ku America kuti kwakolo iferu ena amapanga tuma videos America first kapena Israel first, America first or first. Mina mwamba kuona some debate amene ma social media. Panthawi imene ku New York amasankha mayor, mameya ose amayankha kuona kuti amuza kuti ukawina choyamba kupanga chani ndipita kai ku Israel, aliyese ndipita kai ku Israel, aliyese ndahamba kolino Israel kwatani kodi. Pali zinthu zimene ndithu amapanga, pali zinthu zimene like zukuzukulu like Israel imapanga control ndithu America ichi koma anthu samadziwa zimene zonse. Kumbali ina even ya kupanga blackmail, pali zinthu zingapo zambiri even za Epstein files, even za Epstein, Jeffrey Epstein zija nyamara uchuka kugirira tiana ndingoti ngonocha aminocha amauja even anthu ambiri anawatha atsogola ambiri even maiko achiluya anawatha chifukwa kuti amapanga blackmail kwabweretsa kuchilumba kuja ndikwabweretsa kwapasa tiana ta 14 years 12 years man lawani twaka kuno pale na amabweya kuno lawani apa kena kuno kwatenga zithuzi nkwajambula then nkukha blackmail imene after akona ngati zatha koma kana afterwards ndikoza zetu ndizi ndeyoja analiso gulula achina Mossad Epstein anaja nde wabusa anthu ambiri like anthu ambiri amali mene mujama even ku UK banapa even prime minister wa UK Keir Starmer wapepesa atu chifukwa kuti ambassador amene amutuma kwakhale ku America wa UK aliso mu Epstein files muja like I guess kuli chipwirikiti and umundi mene amagwisa ntchito kupanga blackmail anthu anauza even kusalo ya kaba ichi ngati mumava imene kaba ku Mecca kucha sikuli kaba nde kusalo ina kana vindikira black salo imene jayo inakapezeka sondani Epstein files anampasa kakuzira ku UAE tanchan right and asilamu sakudaba kuti zikutheka banje arama ilenga kumakhalira kwena kucha right like something kama zo says nazo kwabanga blackmail anthu anabanga blackmail wina aliyese blackmailing anthu asemana sakwidza blackmail iweyo kukunamiza kuuza kuti aphanga okay iona panga chinthu chino chakeso wina akakudziwa kapena mwina wake tingolekeza ngati palena makhani mwina anajambula mafilimu olaula tingolekeza kazinaye mfone mwako kawina wako apeza mafilimu ako kama videos ako kama photos ako ngokuza kuti ase ndini ma photos ako ase chimene ufuna eneyo undipasa ndalama imene ndi blackmail kama napoya zako usabange zakuti chifukwa ukapanga ndapatsa anthu izi ndiziulula kwa anthu imene ndi blackmail. De Jeffrey Epstein amakonda zinthu zimene zazo ndi anawatha anthu ambiri. Anyway, I don't know kuti pali zinthu zingapo zimene to Israel imapanga kwa anthu imapanga. Okay, chabwino. Tilowe ku lero 11 kukhanga lero ndi 11, okay? Netanyahu apezeka kuti ali ku America lero today. Ngani yake afuna kampange convince Trump. I said Trump, tiye timenye nkhondo ndi Iran. Tiye timenye nkhondo ndi Iran, tayiphutitse. Mission imene akupitira ndi imene yayo. America bayokha sukuti ingakhale busy kwambiri ndi Iran, makuti ayina Trump yawo ma sanctions imeneja. My tariffs imeneja. You understand what I mean, right? Ngakhale kuti paliso zinaso zimene ndithuzo onyasa zimene komano pankhana kuza ndi Iran amadziwa bezoti nangasi since maiko ambiri so ajiru amene angakwanitsire America kuponyera mabomba yonje akukaniza kuti akolofisi lufuna nkhondo kono. So zimastima zijaso zili pachophiya zimene kuti anakamba kale kuti even asilikali 40,000 ali pachophiya. Marco Rubio, Secretary of State ku America, analongosola zimene kuti ali pachophiya anthu acha. Koma still Netanyahu
afuna bange convince Trump kuti ase tena zone iwe mukayibanga ife tikujoinani tikhali modzi apolisi achina Iran amenewa zimene akugwisa ntchito panopa. So mavuto ndi amene wawa tione kuti zikhale bwanji kutsogoloko koma pakali pano nkhani ndi imeneyo sikuti next meeting ikhala litiro 1 number 2 akakambirana zikhala zotani koma Iran yanenali kuti ife ndi okay settlement yofunika kwambiri imene newa lulukuze Iran yanena kuti ife tuganiza kuti ma Americans they are not taking these talks seriously. Akuti ma Americans zokambirana nisakuzitenga serious koma ife chalo chathu chili pachani chili pa trigger chalo chathu chili pa trigger kaja amapusha pyu kamene kuti kamene trigger chalo chathu chili pa trigger kuti zikangoti zakuzichitika pyu pyu ife ndithu tikhali utani tikupanga zimene zikunoko ndipo tikuonetsana ndi Iran sikuonetsa kugonja sikuonetsa kunjenjemera sikuonetsa kutani Iran ikuonetsa kuti phanga ife ndione badima America imafuna zikhanga ngati ikufewa sako sichonja basi abona tukambira bwino kana mwakulu kuti khanga kuti basi mwakulu koma Israel ndi imene kuti awako ndithu tichite nkhondo imene ndesiri kuzuza zosatira zake zikhale zotani fa amapiyezedwa report line ndona kuti even last time imene America kuti ilowerere ikaphulitse kuma nuclear kuchamani nakucha kuti America ipita mwe kuchapo America chikunali kuseva world war like kuletsa kuti for Israel inaopyeza America kuti mukapanda kupita like kuma ujino kumapiri kumene kuneko apange nuclear yako mukapanda kupita ukaphulitsako ife tigwisa ntchito nuclear anazatero ma Israel amene kupyeza ndani ma Americans so ma Americans kuti amani nuclear pano tiyambeza nuclear pano sikwira because otherwise mukudziwa kuti nkhondo nuclear ndi opya kwambiri ndifeka America tinangopita ukankhola basi kumabwe yako right koma kuti pemwe chapo opyezedwa ma Americans kuti aize nangoti ngati simupita ife tingogwisa ntchito nuclear yatu basi but so blackmail ma Israel is about so blackmail ma Americans njira ina so so asarana amenewa ndithu tinakuja okay amene wantu Israel yapita ndithu ku kumene koko ku America akambirana bwinobwino akambirana zoti tipanga banji koma nkhani yake ndino zoti nkhondo ikhalepo fune usafune pachende dziko lokhala limene linatsala maiko 7 amene tinakupasana ja amene ankayankhula Wesley Clark uja general army wa America uja anapasana maiko 7 the dziko limene linatsala ndi la Iran. That's it. So guys, thank you so much Malawi and cameras.